Il problema è che io vado Ho capito ma c'è il tubo Tu devi fare la cura 50 ce l'ho io da dare Di minca ce l'ho io E non di scarpe Non ci fa male il tuo caffè Vada perché me la vedi? Sei un somaro Se tu non metti pezzo Ascolta, vai a vedere a casa se ci sono io Provandola a vedere, ci sono io a casa Io come sento visto la tua macchina qua Sicuramente sarei da te Vai a vedere se ci sono io T'ho detto, muovi Ho visto con vento Ho vento, senti mi fare qualche cosa Vai a vedere se ci sono io a casa Anzi il telefono è mio, se rispondo voglio che ci sono Però a casa mi dico Capito? Vai a vedere fuori se piove e vedi se mi fa Ma smettila Ma smettila Smettila Ma lo capito Che non ferita da nessuno Anzi se lo piangono E aiuto E io non ti chiamerò più per fare un lavoro di muratura A Pecorina deve lavorare Eh sì Non ti metto qua Ora, ora, schiavetta Poi impagliare Ma quanto io ho tutto il lavoro tuo? Sì ho visto Lì Lì Il buco l'ho fatto io Ma cos'è lì? Giapponesi o cinese lì? Lì Lì cos'è? Giapponesi? Qua Qua Il buco l'ho fatto io No, il buco del tubo si l'hai fatto tu Il buco del tubo l'ho fatto io Meno male che non ti conosce pochi Perché se ti conoscevano in tanti Perché se ti conoscevano in tanti Ragazzi Ma questo l'hai già in garello Ti spacci per muratore Non si può trattare con te Ti spacci per muratore Spacci per muratore Spacci per muratore Spacci per muratore Spacci per muratore